No yoq teen ndef xa ɓiy den kon i mbaga yoq teen. Ndiki ten refe daal saay fu xe ando naye i njega ka jaxla na in no saate fane, i njeg ka jaxlan na in, ino fop xa i ŋoyit i anda cosaan moom a foora foor, ino fop xa i ŋoyit maako deɓo gooro rewo, i ndoqox tikorik tan njang sufan naak leke laxaso xin, parce que kaga tena ley u in saay fu nu njaxla nga to mbuga mo ŋendit, fat nu ndoqox tikorik tan nu ngum noox sufar naak ale nu mboka toox nu ngarid nu ŋendida, nu ŋendida nga ngol na ale ŋeɗ na roog ale fiya na nuun kenu mbug na. Kaga ten i anda o tew nu rim na meeke bo kukuɓa xa ɓeef xano ret bo ngol na o kukuxin, o kukuxa ngan ganaw rogo ñaal o leŋ wagiro teen tig. I njaxla nga itam xa i ndet ngol na i ŋendik a fela nga roog a refa nga to par yarif xana wat te ref jam koy xana sax meke ref ma cosaan rek ten ref meen i. Keke ten ref fangol fane o fada nga maga xano soɓin maga, i mbisa nga maaga o kino xa ando naye a fuxanan a fuxan xan te feñ loxom keke o ande kate fuxanom i. Te jeg ka ando naye saay fu xa paria roka no saate fene, a jega ndiing na na donga meke, ndaxar neke donga, a leya nga rek saate fane fop a ande fangol fane yo, xana leya in ke tax na kete leya, ke tax na bete gar xana ley na in, a jega nate ley ta o nana ngan rek o ande nangama ñaƴu i. Kene ten ref cosaan no saate fane, kene ten i mbugu leya nuun, te leya in koye saay fu nu njaxiɗ na bo ngar maga to mbugo ñapit ka te jeg ka jaxla na nuun wala nu ñapit tig, nu ngara nga bonu njura xam fat nu tagasaam, nu tagasa ngaam ale bo lim ke ando naye daal ten ref daan we fop, ale suko defe ndalo content, parce que o kawul a tagasa ngamo sawar bete fiya nam kete waruma fiyan il faut o tagasin. A cada kene koy ten bug umo leyida nuun. Ngaan neke ten ref ngaan na ma i njurtan, ten ref ngaan neke, ten ref ndaxar na maga. Maak ñamar xugu janox kange soxo maat ñaap kel giset sañano maat taxar kora care mbaap care yamo ƴaan care jega siga tening o njum tening jambe tening job tening. I ngara de saate fane ngara a njaxɗa njaxid a ŋeɗidong i a mbugo fiyana den jam, yaam a jega sumana la refna no saate fane to i mbug daal sumana nana gara to i mbug ba sumana le fadid i. Kene taxu bo saate fane ngar mene a ŋeɗidong ganaw roog koy. Kange soxo maat ñaap kel gisel sañano maat taxar kora care mbaap care yamo ƴaan care jega siga tening o njum tening jamme tening jooj tening. Kangen genar we ngarna xeɗan de ngaad fa jam, o kiino kiin o ɓisidanga mene sumaan xeɗan rogo yaal a fudnin o nuun a jala na place, xeɗan te sax, xeɗan saate fane a naat, xeɗan we njalig na a njeg, we njegeena roog a ci'ya den, we mbudna xeɗan de ñoot fa jam, we mbudeena xeɗan roog a ci'ya den a ci'it. Kangel soxo maat ñaap kel gisel sañano maat taxar koora care mbaap care yamo ƴaan care jega siga tening o njum tening jamme tening jooj tening, xeɗan roog a fi meen jam. Kangel o saɗakino fa saate fane de to mbasiram ba wasa den, xeɗan ndiig ne fel kaaf ke ñamel fa jam ba sumana a ref teen bagam fa jawat teen ne. Kangel soxo maat ñaap kel gisel sañan o maat taxar koora care mbaap care yamo ƴaan care jega siga tening o njum tening jamme tening jooj tening, xeɗan roog a fi'o wod, a fi'o muc, a fi xewal, a fi wërsek.